إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tafsirul Quranil Kerimor zedún niki aza ókkol asó, hósusan añár mocáyik ekram ókkol asó, Allah Rabbul Izzator fozol adde korome onora bekkún bissaha wal afiya asó buli acá gorir. Aziya abar onorar samne añí 22 nombor sura, yani sura Hojor duwá ayat, 39 nombor ayat adde 40 nombor ayat loi házir óiyi. Tóile sobse foila hotá hoó zaibo de ayator torjoma. Toi añára sai 39 nombor ayator torjomare. Cúna ce Bari Taala hoitó sádde, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Yani ejazot diya giyé jihador ó manúiccínore, ze manúiccínore kotol gora giyé, بأنهم ظلموا, tarare zulum gora giyé de híyanor sobobe. وإن الله على نصرهم لقدير. Ar yokini hotá de, cúba sára hotá de, Allahu Rabbul Izzote tarare modot gorónor uore, Allah Rabbul Izzot hítarare modot gorónor uore لقدير, hámaka hámaka cókti raké, kudurot raké. Yar fore 40 nombor ayator torjomare añára sai. Cúna ce Bari Taala formadde, الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Yani ó manúic, ze manúiccínore niyalai diya giyé nizor gór barittín, nizor wotonottín, nizor gór barittín niyalai diya giyé, بغير حق, honó jurum sára, honó kosúri sára, إلا أن يقولوا ربنا الله, sirif Allah añárar Rob hoógan baade, honó jurum sára niyalai diya giyé. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض, zodi noóito bóli Allah Taalar ruka manúic ólore, yani baás kiyóre, baás kiyór loi aró zodi ruka noóito bóli, لهدمت صوامع, hámaka munhadem ói zaito goi, nisfa nabut ói zaito, kol madum ói zaito goi, صوامع, Nasara ókkolor zeén faduri asé, faduri ókkolor hás hás ebadotkána ókkol, وبيوع, Nasara ókkolor ambáfe ebadothána ókkol, وصلوات, Yohúdi ókkolor ebadothána ókkol, ومساجد, ar añárar musolmanor ebadothána ókkol, mosjid ókkol, يذكر فيها اسم الله كثيرا, ziínor mazé Allah taalar beca beci zikir askar gorá za. ولينصرن الله من ينصره. Ar Allah taalaye hámaka hámaka zorur bi zorur modot goríbo ó manúic cínoré, ó manúicoré, ze maincé Allah taalar modot goré, mane Allah taalar ahkamat ókkoloré bojabori goré. إن الله لقوي عزيز. Cúba sára hotá de Allah taala cókticali ar gáleb. Yar fore añára sai munasabotor sombonde. Toi munasabotor sombonde añára zodi guftogu gorí de óite gele añárattún ekkená gorí uor mikká uçá foribó, yáni 38 nombor ayator uzu ekkená gorí gour gorá foribó. 38 nombor ayator mazé Allah taalaye foriskar báfe hoódde, إن الله يدافع عن الذين آمنوا. Te Allah subhanahu wa taala formadde, yakinan Allah taala ede asé kafer ókkolor zedún niki gawail ókkol asé, kafer ókkolor zedún niki skim ókkol asé, tarár muúmenor hélaf program ókkol asé, izara saibar zedún niki tará de asé cókol ókkol ektiyar goré, ín bekkúnoré muúmen ókkolor torfóttu aró tarár fottíkkán programoré Allah taala fel gorí dibó, taráre honóte kamiyab óito nodibó, en hoiyaré Allah taalaye íbar mazé wada diyé, ayat íbar mazé إن الله يدافع buli aró mudafa goríbo de híyan Allah taalaye wada diyé. Te húlasa hotá óilde, e 38 nombor ayator mazé Allah Robbul Izzote nize hoitó saádde, aññí Allaye nize baze muúmenor torfóttu tái aró tuáñráre basai loiyúm, kafer ókkolor honókkan program, taráre program tuáñrár hélaf goittó nodiyúm, taráre fel gorí diyúm, hotá yían Allah taalaye nize baze hoói diyé. Hiyár fore e 39 nombor ayat, أذن للذين يقاتلون hoi, hiyár baade 40 nombor ayat, الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلى آخر الآية hoi aró, hé mudafaator zibá niki Allah taalaye wada diyé, e ifaye wada gorér, wada híanoré furon gorér. Otóba eén hoiyúm de, 38 nombor mazé Allah taalaye, إن الله يدافع عن الذين آمنوا, yakinan Allah taalaye mudafaat goríbo muúmenor torfóttun kuffar ókkoloré, héen hoi aró mudafa goríbo de ziyán hoiyé, híanoré أذن للذين يقاتلون buli aró mudafar kafiyotoré boyan gorér. Hé, noóile hotá eddúr óibo de, 38 nomboror mazé añára hoiyúm de Allah taalaye mudafar wada diyé, 39 nombor ar de 10 nomboror mazé mudafar ziyán wada accíl, wada furon gorér. Otóba añára hoiyúm de Allah taalaye de asé mudafa goríbo buli ziyán niki 38 nomboror ayator mazé hoiyé, e 39 nombor ar de 40 nomboror mazé kaifiyotul mudafa, keéngorí mudafa goríbo de, yíanoré boyan gorér. Hán tóile mudafa, kaifiyotul mudafa, wada, ifaye wada. Zodi 38 nomboror mazé yudafiu yían Allar wada manot dóitile yían óilde ifaye wada. Zodi yudafiu zibá asé mudafa goríbo de híanor wada hoileyó, eçé hoitte aró kaifiyotul mudafa, hondilla gorí mudafa goríbo de. Kiyólla endilla ekkán óit fare, Allah taalaye nize bazaye mudafa goríbo de né, en ekkán óit fare, no. Allah taala mudafa nize bazaye goríbo de no, bolke e kaifiyot loiyaré musolmanoré jihador ejazot diyaró, jihador maiddome mudafa goríbo, mane jihador mazé Allah taalaye tará bekkúnoré modot goríbo, toi baade mudafa óibo. Toi kúlasa hotá hoiyúm de añára, munasabotor sombonde zodi añára hoitó sai de óile, ói Allah taalaye agor ayator maze dasse mudafa goríbo buli hoiyé, yián ti dasse, uzina, alhamdulillah, uzina lillazina amanu, uzina lillazina yuqataluna, hoi 39 lombor adde 44 lombor ayat inor maze, e mudafa wada diyé de, ifaye wada gorer, otoba kaifiyatul mudafa boyan gorer. Hon kaifiyot loi aró mudafa goríbo de yián. Toi héen óile endilla óibo diriya, endilla óibo diriya. Innallaha yudafi'u anillazina amanu bi an yubiha lahumul qitala wa yansuruhum. Mane mudafa goríbo, hondilla gorí mumin ókkolore dasse kitalor ejazot di félaibo, ar mumin ókkolore kitalor maiddome zaiyóre modot goríbo. Toi ehón añára e tinó ayatore, yáni 38 nombor, 39 nombor, 40 nombor ayatore cóoror maze añára eddúr gorí hoiyúm. Innallaha yadfa'u anhum gawailal kuffari bi an yubiha lahumul qitalu wa yansuruhum. Mani becók Allah subhanahu wa taala defa goríbo muminor torfóttin, ói aró kuffar ókkolor zedún scheme ókkol asé, ín beggúnore hon kaifiyot loi, bi an yubiha lahumul qitalu, yáni mumin ókkololla buli kitalore mubah gorí dibo, kitalor ejazot di félaibo, tará tomma kitalor maze lagi zaibogói, wa yansuruhum, Allah taalar modot uruskul goríbo Allah taalaye. Te kuffar ókkole zedún niki propaganda ókkol goríbo, scheme ókkol goríbo, bekkúnore Allah taalaye céc gorí dibo. Hán tóile e tinó ayator kúlasa óilde yián. Toi ela one e 38 nombor adde 9 lombor, 39 lombor adde 40 nombor ayat ibare dasse, 38 nombor boyan hoile ho, ifaye wada hoile ho, kaifiyote mudafa hoile ho, zeén hoiba ho, ein bekkún hoi fariba, motamuti ayat tinúar héndilla dasse kúlasa óilde yián. Honnán, innallaha yadfa'u anhum gawailal kuffar bi an yubiha lahumul qitalu wa yansuruhum. Yar fore añára cáne nuzulore sai. Cáne nuzul, sababe nuzulore zodi añára sai de gile, e sababe nuzulor sombonde Allama Zahak rahmatullah alaihi hoito sádde, Hode Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamor ashab ókkole, mane sahabaye keram ókkole, kuffar ókkolor ketalor sombonde dasse Nobi alaihissalam-ottú ejazot maigge. Mane sahabaye keram ókkole Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam-ottún fi qitalil kuffar, kuffar ókkolore ketal goríbolla, mukatala goríbolla ejazot maigge. Iza azauhum bi Makka. Mane zeéñtte sahabaye keram ókkolore, Nobi alaihissalamore, mumin ókkolore Makkar maze tará beci beci iza ókkol foóñsar. Hínar sombonde lamba aró iya asé, yar age hoó giyé. Te híyanor sombonde zeéñtte sahabaye keram ókkole kital goríbolla huzurottú ejazot mager, Nobi alaihissalame ejazot no de, Allar torfóttu dasse, héndilla ayat nazil óiye, "Innallaha la yuhibbu kulla khawanin kafur." Yar fore Nobi alaihissalam hijrot goijje, Nobi alaihissalame hijrotor dasse mojbur ói giyé goi, hijrot goijje. Te hijrot gorí bade Modinar maze, Modinare Darul Islam buli hoile tomma ki gorí faijje, endilla mani loi faijje. Allah taala ei musolmanor halotor bodoli de félaiye, halotor bodoli donor fore e jihador dasse ki diye, ejazot di félaiye. E hiyar fore, hijrot goronor fore, "Uzina lilladina", e ayat iba nazil óiye. Te motamuti hulasa óilde, e cáne nuzulor sombonde eddur hoó zaibo de. Allama Zahake hoito sádde, sahabaye keram ókkole kuffar ókkolor izar sanire bordac gorí no fari, tarar tokolifore bordac gorí no fari, Toi Nobi alaihissalamottu tará dasse kitalolla buli, jihadolla buli onumoti maggil, ejazot maggil. Nobi alaihissalame dasse, "Inni lam umar bihaza" buli hoi aró dasse héndilla ki gorí félaiye, ítarare ruki rakí dil. Kiyólla Allar ekkán hékmot accíl de, hétte dasse mumin ókkol komzur accíl hísafe. Kintu fore zaiyóre Modinar mazé, tar mazé híjrot onor mojbur ói giyé, híjrot ói giyé goi, híyar fore héçe kuwot aiccé, kuwot aiccé mottor Allah taala dasse jihador ejazot di félaiye. Toi ibá híjrotor fore e ayat ibá nazil óiye. Yar fore añára tofsiror uzu zai. Hén óile añára foila nomboror ayat, zibá niki 39 nomboror ayat asé, ibár tofsiror mazé zai. Ayat ibá dui báke bák óibo. Foila tukura óilde, "Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu." Dusra nomboror tukura óilde, "Innallaha ala nasrihim laqadir." E ayator foila tukurare samne rakí aró Allama Said ibnu Jubaire tofsiror mazé hoitó sádde, hóde Hozorot Ibnu Abbase hoiyé hóde, zeéñtte Nobi alaihissalamore dasse Mokkattún niyalai diya giyé, Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu anhu ye hoitó sádde, hóde nizor nobire niyalai diyé de niki koum ibá iya? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hóde koum ibá hálakiyotor mazé giyé goi, ibá hálak óibo hámaka. Toi Hozorot Ibnu Abbase hoitó sádde, híjrot onor fore ayat ibá nazil goijjé. Yani, "Uzina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa innallaha ala nasrihim laqadir", ayat ibá dasse híjrot onor fore nazil goijjé. Toi ayat ibá nazil onor fore Hozorot Siddik Akbore hoitó sádde, hóde añí buzí faijjí hóde, mumika ketal ói zaibo de. Toi hulasa hotá óilde, ayator tukura iyanore samne rakí Allama Said ibnu Jubaire Hozorot Ibnu Abbas rodiyallahu anhu ttú nokol gorédde, hóde zeéñtte huzurore, Nobi alaihissalamore Mokkattú híjrot gorailo, Nobi alaihissalam zeéñtte Mokkattú híjrot onor uore mojbur ói giyé goi, Siddik Akbore faát faátot faiyé hóde, koum ibá ettór ham keén goilló, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, en hoi dua ibá fori hóde, koum ibá hámaka hálak óibo, añí mumika zaiyóre ketal óibo de dekkí. Héen hoi aró Siddik Akbore hoiyé, cunance dasse Modina zai baade mumin ókkolottú kuwot aiccé mottor dasse Allah taalaye ayate kital ibá nazil gorí diyé. Te hádis ibá Imam Ahmode nokol goijjé. Hiyar fore dasse Tirmizi adde Nasair mazé uggwá rewayat asé de, ayat ibár tofsiror tahátor mazé ainné de, hóde Ibnu Abbas rodiyallahu anhu ye hoitó sádde, ibá óilde ayatul kital ókkolor mazé ibá foila nomboror ayat. Toi mutamuti ibá óilde foila nomboror ayat, ibá óilde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamre híjrot goronor fore Modina zettót mazé Darul Islam hísabe dasse keén ói giyé goi, mozbutir sáte héndilla kayem ói giyé goi, mumin ókkolottú zettót mazé ekka ekka cókti óiye, héttót mazé dasse Allah taalaye ayate kital ibá nazil goijjé. Yar agottú Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottú dasse kitalor ejazot maiggé diyó. Nobi alaihissalame dasse kitalor ejazot no de, bolke hoiyé de ki, "Lam umar bihaza", héen hoiyé, añáre kitalolla Allah taalaye hukum no goré héen hoiyé, Allah taalaye Kuran Corifor mazé de kitalottú dasse ki gorí de ruki raikké. Kiyólla Nobi alaihissalamor héndilla ashabun nobir, Nobi adde ashabun nobir dasse kuwot hétte hom accíl, hétte tará ucrum, mani, ucorottú aró hom accíl. Tará afrador etebare hom accíl, kuwotor etebare hom accíl. Hétolla buli dasse kitalor zodi hukum goitto buli, héttor mazé mosola cúndor no óito de, hétolla buli Allah taala becók zane, hétolla tarár komzuri háltor mazé kitalor honó hukum no goré, zeéñtte tará ekka kuwot aiccé, Allah taalaye taráre dasse wadare fura goríbolla, taráre dasse ki goríbolla héndilla kuwot aiccé de, tará kitalor mazé de ekdam goitte himmot goríbo de, hétolla Modina zaiyóre dasse ayat ibá nazil goijjé. Kital mochur óiye. Yar fore asé de dusra nomboror part, "Wa innallaha ala nasrihim laqadir." Mane Allah taala hámaka hámaka yokini toror uore mumin ókkolor modot gorónore bilkúl kader yián hoiyé. Te yiánor motolob óilde duiyán óit fare. Ekkán óilde Allah taalaye mumin ókkolor modot gorónore bilkúl kader. Bedune jihad, jihad sára Allah taalaye mumin ókkolore ki gorí fare? Modot gorí fare. Dusra motolob óilde Allah taalaye de asé mumin ókkolore jihador maiddome zaiyóre modot gorónore kader. Mutamuti, "Wa innallaha ala nasrihim laqadir", Allah taala mutlakan mumin ókkolore kuffar ókkolor hélaf jihad gorók no gorók modot gorónore kader. Yián óilde foila nomboror hotá. Tarforeyó Mokka táite mumin ókkolore, Nobi alaihissalamore Allah taalaye de asé bedune jihad, jihad gora sára modot no goré. Modinar mazé aiyóre jihador maiddome ki goijjé? Modot goijjé. Mosola ki? Héen hoitó sailé, ói Allah taala, "Innallaha ala kulli shay'in qadir", Allah taala faile muktar, Allah taalaye ze hono surotot, ze hono halotot, ze hono kiyar uore galabayat hásil gorí fare, ze hono kiyar uore modot gorí fare, Allah taalattú hono sobob no lage, hono ekkán de asé Allah taalattú híyanor mazé de asé illot no lage. Yián to thík. Tarforeyó Allah taalaye mumin ókkolore modot gora hoó de híyan kitalor uore de asé ki gorí raikké, bazai raikké, kital loi aró muallok gorí raikké. Hé, noile asól hotá óilde Allah subhanahu wa taala mumin ókkolore modot gorónor uore kuffar ókkolor hélaf alal itlak kader. Allah taalattú hono sobob no lage, Allah taalattú hono kital no lage, Allah taalattú hono ekkán illot no lage, mumin ókkolore kuffar ókkolor hélaf yúhi modot gorí fare. Híyar foreyó Allah taalaye e hotágan erada goijjé de, e hotágan saádde ki jihador maiddome zaiyóre kuffar ókkolor hélaf mumin ókkolore modot gora. Kiyólla? Jihad hoó de yián eén ekkán ciz de, ziyánor mazé jan mal hóssa gora za. Jihad ekkán amor mocru, jihad ekkán Allahttu foroz gorí de héndilla ekkán ciz. Allah taalar forozor mazé, Allah taala ekkán mocru goijjé hén amoror mazé nizor jan mal hóssa goríbolla hoddúr foijjonto juhudore hóssa gore tará, tará hoddúr foijjonto nizor ekdamatore muúmikká loiza, yiánore saónnan Allah taalar monca. Hétolla Allah taalaye jihador maiddome zaiyóre mumin ókkolor paáñçot tái kuffar ókkolor hélaf Allah taalaye mumin ókkolor modot goríbolla buli saádde. Kiyólla jihad hoó de yián afzalul ibada, jihad hoó de yián madin ila yaumil qiyama. Hétolla jihad hoó de yián kiyamot foijjonto jari táibo de ekkán hás, jihad hoó de yián ekkán de asé afzalul ibada hísafe. Híyanor mazé jan mal hóssa gora fore de óite geleyó mumin ókkolor juhud hoddúr foijjonto zai fare, mumin ókkolor de asé héndilla de asé ekdamat hoddúr foijjonto zai fare, híyan saibólla buli Allah taalaye de asé jihadore foroz gorí di, jihadore de asé mocru gorí di aró de asé Allah taalaye jihador maiddome mumin ókkolore ki goittó saádde, modot goittó saádde. Zenni Kuran Corifor mazé asé, Allah subhanahu wa taala héndilla de asé ayat ókkolor mazé hoiyé. Suraye Muhammad, Suraye Muhammador ayat nombor 4. Híbar mazé Allah subhanahu wa taala ye hoódde, "فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق إلى آخر الآية." Te ayat ibár maiddómor mazé aiyér, "ولو شاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم." Te ayat ibár mazé aiyér, "ولو شاء الله لانتصر منهم." Zodi Allah taala saito buli, hé, de yuhi tarattú bodola loi faitto. Kintu "ولكن ليبلو بعضكم ببعض." Allah taalar forikkálla buli wa. Hétolla Allah taalaye alal etlak ki gorí fare? Kuffar ókkolore de asé ki gorí fare? Héndilla kuffar ókkolottú bodola loi fare, kintu Allah taalaye hono sobob tahátor mazé lo, "ولكن ليبلو" aiccí. Héndilla sura Toubar 14 nombor ayator mazé aiccé, قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Toi mutamuti Kuran Corifor mazé aró e dóronor ayat bout dhílla asé, ziínor mazé Allah taala mutlokon kuffar ókkolótti bodola loibar, mumin ókkolóre modot goríbar cókti Allah taalattú yokinan asé, honó cubá nái, kintu Allah taalaye sorasori nolo, Allah taalaye honókkan sobabor tahator mazé lo. Zeén niki dase sura Touba ibár mazé dase Allah taalaye, قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم, tuáñrar háte tuáñra dase ki goró? Azab do hén hoiyaró Allah taalaye ketalor maiddóme dase Allah taala bútorgua modot goríyaró hén goijjé. Toi Allah taalar mane mutamuti Allah taalar ekkán forikká gorí, Allah taalar forikká hísabe Allah taalaye ham goré dé. Cúna cé Allah taalaye ódode dase, ze bafe wada goijjé hé bafe Allah taalaye dase, zendilla wada goijjé, zendilla mudafa goríbo buli hoiyé, héndilla dase وقد فعل, héndilla Allah taalaye mudafa goijjé, mumin ókkolóre dase, kuffar ókkolór hélaf dase modot gorí giyé. Yar mazé ekkán hotá hoó zaibo de, ayat ibár mazé uzina aiccé, azina no aiyé. Bazu kerator mazé azina asé. Héndilla yuqataluna, yuqatiluna duní dóronor asé. Iín hoddin kerator ektelaf, iínor mal, iínor morja bekkín ek, mofhum bekkín edilla. Hétolla buli iínor tofsili hotá hoó no zar. Tarfore yar mazé ekkán hotá hoó zaibo de, Allah subhanahu wa taalaye uzina no hoi, azina hoi faitto. Kiyólla ejazot doiya asolor mazé mubah goróya jahadore jahar ejazot doiya óilde Allah taala. Feelore dase Allah taalaye nizor ikká nisbot no goré. Uzina hoiye, azina no hoó. Wajá ki? Toi húlasa hotá óibo de, Allah subhanahu wa taalaye أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا hoi faitto, no hoi, uzina hoiye, feelore mojhul hísabe ainné. Toi yiánor sombonde zodi añára hoitó sai de óile añára hoi faijjum de, yián ekkán Allaró dostur. Allah taalaye bondar nozdik ze cizzán nofsul amoror mazé bála óggoi, bála óileyo bondattú zodi ekkána gorí korahat zodi guzore de óile híyanor mazé, hé zagar mazé Allah taalaye mojhul ane. Otóba añára hoiyúm de, Allah subhanahu wa taalaye bondattú honókkan ciz zodi dase suubot, mani muckil guzore de óile, héndilla naposón guzore de óile, híyan adá mucakkot uthá fore de óile, hé dóronor ciz híin Allah buli Allah taalaye feelore mojhul ane. Te híyan óile Allah taalar ekkán dostur, Kuranor mazé am báfe ekkán niyom asé de, umure mustakraha, umure mustakraha, umure al ashiya as-suuba, endilla al mushakka. Mani naposón lage, nofsul amoror mazé híyan kúb bála, kintu mumin ókkolor nozdik híyan naposón lagók, zahiri torore híyan óileyo, cizzán bicí tokolif dedde héndilla, mani mucakkot ola ciz óileyo, muckil ciz óileyo, Allah taalaye hé dóronor cizolla buli feelore mojhul ane. Yá yó héndilla uzina ainné, mojhul ainné, kiyólla oçá hottí dase, kital ziyán asé, yían óilde ekkán muckil ciz, híyanore zahéran naposón lage. Hákiyotor mazé híyanor mazé dase hodún hékmot ókkol Allar torfóttu cúpai raikké dé, híyan Allah betor zane. Kintu ciz híyan záhiri torore ekkána gorí naposón de mikká ar mucakkot bicí. Ziyánor mazé jan mal hóssa gora foré. Hé hísafe aciyaye subar bútottún óiye, umure mustakrehattún óiye, umure mucakkattún óiye. Hétolla buli Allah taala dase feelore uzina buli mojhul ainné. Hé dóronor ciz Kuran Corifor mazé aró asé, zen niki, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, kutiba ainné, kataba hoi faitto, kutiba ainné. Héndilla dase, كتب عليكم القصاص في القتلى, Hiyar bade كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Yáni Kuran Córifor mazé Allah subhanahu wa taalaye sura Bakarar 183 nomboror mazé, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام óiye. Héndilla asé sura Bakarar 178 mazé كتب عليكم القصاص في القتلى aiccé. Héndilla sura Bakarar 216 nombor ayator mazé كتب عليكم القتال وهو كره لكم aiccé. Ín bekkúnor mazé kataba kataba hoi faitto, kintu mojhul ainné, kiyólla yián óilde Allah taalar niyom. Kiyólla Allah taalattú honókkan cis honó muckil, honókkan cis mokruh nái. Ín bekkún bondar híkka saiyar ódde. Hétolla Allah taala ede asé, e dóronor feél ókkol, iínoré maruf mani mojhul ané. Yar fore dusra nombor ayat, الذين أخرجوا. Yar fore dusra nombor ayat, الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلى آخر الآية. Ayat ibá aní aró Allah subhanahu wa taalaye mochuriyote jihador asbab ókkolor bútotti bas asbab, bas soboboré boyan gorér. Yáni Allar torfóttun jihad fi sabilillahre mochru kalla goijjé dé, foros kalla goijjé, mubah kalla goijjé, ejazot kalla diyé. Mochru gorónor asbab ókkol asé, ér bútore bas asbab ókkoloré ayat ibár maiddóme Allah taalaye ki gorér, zikir gorér. Toi foila nomboror mazé hoódde, jihad mochru kalla óiye, jihadore kalla mochru goijjé. Honó jurum sára, honó kosúri sára, bana Allaré nizor Rob mainné dé, nizor Rob hoiyé dé, híyanolla bóli zodi honíkkaré zodi ki gorá foredde óile, héndilla nizor gór baríttú niyalai diya foredde óile, manúic híbaye Allar muúmen híbaye Allaré sámne rakí aró zasé, nizor zasé za toiyari gorá fore gorí, jihad zodi gorédde óile híballa jihad mochru. Yáni Allah ar Rob, Allah manedde bana ekkán híyan bade honókkan kosúri sára ze honíkkaré gór baríttú zodi héndilla niyalai diya giyé dé óile, yián ekkán óilde sobob jihador. Jihad gorá zonor. Toi hé hísafe sobob boyan gorédde ki honíkkaré nizor gór baríttú bair gorí diyar hijrot gorá dé óile, hijrot yián óilde sobob bonibo jihador. Allah taalaye talla jihador mochru gorí diyé. Hiyar fore kulli báfe ekkán hotá hoói zargói dé, ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع إلى آخر الآية. Zodi Allar torfóttun dase endilla baásoré baás kiyólla ar zodi defa no goittó buli, héttor mazé duniyair nezam ókkol, dormo ókkol, bekkín dase endilla ebadot hána ókkol bekkín batil ói zaitogói. Mutamuti hotá óilde ki, Allar ottu jihador maiddome baásoré baás loi ar zodi defa no goittó buli. Toi héçe honó kisimmat asé, mosajed ókkolor solowat hoór, biyun hoór, sowami hoór, za hoór, iín honókkan, honókkanor asé ki gorá no goittó. Mani Allah taalar zikir askar goríbolla honókkan zaga maincólla baki no táito, maincé zaga no faito. Toi húlasa óilde, arekkán sobob óilde ki, mani jihad mochru ónor sobob óilde, ejazot jihad goró, jihador ejazot donor sobob óilde, دفع الناس بعضهم ببعض. Hiyar fore Allah taalaye hoódde, Allah taala zorur bi zorur asé modot goríbo ó maincóre, ze maincé Allah taalar ehkamat ókkolor uore amol goríbo, ehkamat ókkolor uore pabon táibo, amol goríbo, Allah taalaye taré hámaka hámaka modot goríbo. Te zeén niki mumen ókkolore. Hiyar fore cécor mazé muda nari dedde, إن الله لقوي عزيز. Te Allah taala hé modot gorí faribó niki? Hoóde Allah taala ibá illot. Goiyá ki إن الله لقوي عزيز ibá illotor zagar mazé. Mani لأن الله. Kella Allah taala modot kella goré tarare, gorí farer kella, hoóde Allah taala hoóde ibá coktisali. Allah taalar dóilla kowí ar honikka nái. Aziz, Allah taala óilde galeb, Allah taalar uottú honikka galeb ói no fare. Héntalle Allah taala galeb, bekkín moglub. Allah taala kowí, ar ún bekkín zoif. Héntalle kowí hoóde ibá zoifor mukabalar mazé. Hé, noóile Allah taala zetómma kowí óiye, Duniyar maze zedún mohlukat asé bekkún zoif. Hétolla Allah taalattún hé zoifor hálaf honíkkare modot goittún honókkan báf nái, zorur bi zorur gorí faribóu yó, goríbou yó. Héndilla Allah taala gáleb, ar zedún niki dase mohlukat ókkol bekkún moglub. Gáleb hoóde íbaye moglubor uottún. Héndilla kiyóre modot goittó sádde óile, kiyóre sáaijjo goittó sádde óile, honó problem nái, honókkan báfa sinta nái. Hín directly gorí fare, toi Allah taalaye ei hísabe modot goríbou. Honó kisíma eskal nái héçe. Mutlokan ó gorí fare, kintu Allah taalar dostur óilde honókkan asbab hátor mazé gorón. Hé hísabe Allah taalaye jihador maiddome aró jihadore mochru gorí Allah taalaye bout agras ókkolore dase héçe cúpe raikké, e jihador maiddome hín bekkúnore Allah taalaye hól goríbou. Te Allah taalaye dase musolman ókkolore modot gorí zaibou, yián óilde hotá.